¿Qué onda, banda de YouTube? Bienvenidos a su canal. En este video les voy a mostrar cómo cambiar el sonido de tu touch o el de bloqueo de tu teléfono, o sea que cuando bloqueas tu teléfono suene de otra manera, igual al tocar las aplicaciones, las del touch. Bueno, como ven, cuando meto a mi cajón de aplicaciones suena de esta manera, o al abrir una una aplicación, por decir si abro el Super suena así, pop. Al abrir mi música, pues voy a hacer que esto me suene como el sonido de la gota del agua del, de los del dispositivo del Samsung. Y al bloquear mi teléfono, que igual suena de otra manera, te voy a enseñar cómo suena al bloquear mi teléfono. Bueno, pues lo que necesitarías es tener permiso, ser root y tener el root explorer instalado. Pues, a ver, que es igual. Bueno, lo primero que vas a hacer es ir a tu root explorer. Si tú no tienes instalado el root explorer, te voy a dejar el link para que descargues root explorer y lo instalas de una manera normal, como instalarías cualquier otra aplicación. Bueno, vas a abrir tu root explorer. Una vez estando en root explorer, tú vas a estar en raíz. Tú te vas a dirigir hasta abajo para encontrar la carpeta que se llama System. Una vez estado en System, te vas a dirigir a la carpeta que sería Media. Una vez estando en Media, te vas a dirigir a otra carpeta que se llama Audio. Y en Audio te vas a ir a la otra carpeta que se llama Wii. Una vez estando en Wii, vas a localizar los tonos que quieres cambiar. Por decir el effictactic.ogg, que es el de cuando tocas el touch. Y también el del lock cuando bloqueas tu dispositivo. Bueno, puedes cambiar cualquier otro tono. Por decir, puedes cambiar al apagar tu dispositivo, al prenderlo, al conectar el cargador. Bueno, pero todo eso se hace de la misma manera de la que voy a hacer esto. Bueno, primero lo que vas a hacer es descargar los tonos que tú quieras. Descargar los tonos que tú quieras para usarlos. Bueno, yo descargué que lo voy a ocupar para bloquear, para que suene cuando se bloquea mi dispositivo, y el de la gota de agua para que cuando toque mi touch. Bueno, lo primero que vas a hacer, vas a ir al lock, vas a ponerle en renombrar y te va a aparecer esa alerta, le dices que sí, y lo único que vas a hacer es copiar el nombre, copiar, listo, y te vas a ir al tu tono, le vas a dar renombrar y aquí pegas el nombre del log y le vas a poner aceptar y ya se cambiaría el nombre de tu tono. Bueno, lo tienes que cambiar para que el sistema de tu teléfono lo reconozca.
y también que termine en .ogg y no en mp3. Lo mismo vas a hacer con el otro del touch. Te vas a ir a EFICTAG, le vas a dar lo mismo, renombrar, copiar, listo, aceptar y el de la renombrar, borras el de la gota de agua y le vas a dar pegar. Ok. Bueno, pues básicamente eso tienes que hacer para que cambie el nombre y el sistema lo reconozca, como he dicho antes. Y si tú quieres respaldar otro tono, por decir el de que diga cambiar otro tono, el de bloquear tu teléfono, al conectar el cargador que suene diferente, vas a hacer lo mismo, completamente el mismo procedimiento. Vas a copiar el nombre y lo vas a lo vas a renombrar por el que quieras cambiar, por el otro tono. Bueno, primero que vas a hacer es EFICTAG, lo vas a mover. Bueno, antes de eso vas a respaldar los otros tonos para que lo vas a respaldar para por si una vez hecho el procedimiento no te gusta cómo suena. Bueno, yo no, si tú quieres lo respaldas y si no, no. Yo lo único que voy a respaldar es el de EFICTAG. Lo voy a poner en copiar y creas una nueva carpeta. Nuevo, carpeta, y le voy a poner respaldo tono. Tú le puedes poner como quieras. Buscas tu carpeta de respaldo que has hecho, respaldo tono, y le vas a dar copiar aquí. Como he dicho antes, yo nomás respaldo ese. Si tú quieres si tú deseas respaldar los dos, bueno, una vez hecho eso, de respaldado los tonos, lo vas a mover, le vas a dar mover aquí y te va a decir si EFICTAG o punto ya existe, deseas suscribirlo, le vas a dar que sí y se empezará a suscribir. Lo siguiente que vas a hacer es darle los permisos. ¿Dónde está? Permisos, aquí está. Le vas a dar los permisos, le vas a dar, te tiene que dar la típica L invertida, o sea que en lectura te tiene que quedar dueño, grupo, otros, y en escritura solo dueño. Le vas a dar a aceptar y procedes a hacer lo mismo con este. Mover. Está lock, le vas a mover aquí. Te va a decir que ya existe. Ya. De nuevo los permisos. La L invertida y ya estaría. Bueno, con esto ya es cambiado los tonos, el del touch y el de bloqueo. Si tú quieres cambiar más tonos, pues solo sería lo mismo. Copias el nombre del formato original y se lo pegas al tono que quieras sustituir, al tono nuevo. Pues se puede cambiar casi todos, pero yo nomás he cambiado estos y también el de al apagar mi dispositivo. Ya, sería eso. Bueno, una vez hecho eso, tú lo único que vas a hacer es reiniciar tu teléfono para que surjan los efectos. Bueno, yo... Bueno amigos, aquí mi dispositivo ya
Ya reinició y te voy a demostrar cómo suena ahora al tocar mi touch o al meterme en alguna aplicación. Voy a meter el cajón de aplicaciones. Como puedes ver, aquí ya suena la gota de agua. Mm, al meterme a música, al reproducir una canción, al pausarla, ya todo suena la gota de agua al tocar el touch. Ahora te voy a mostrar cómo suena al bloquear mi dispositivo. Ha cambiado. Bueno amigos, pues eso sería básicamente todo. Y como te he dicho antes, para cambiar cualquier tono del sistema de tu teléfono solo tienes que copiar el nombre original y ponérselo al otro tono que deseas poner, y por supuesto respaldar tus tonos, y una vez puestos no te agradan. Bueno, pues eso sería todo amigos, y hasta la próxima.